Lungdamna Laisiangtho mate lian som lenga anel som ni lukwa pan som thum le sagi chang. Jesu in to amun nusiat khit ciangin Galilee Tuipi kantan in mual tungah kahto-in atu hi. Mihon tampite in apau theilote mittawte khebaite poite le cina dung tampi hong paipihin gei-ah hong koih hi. Jesu in Amaute damsak hi. Apau theilote pau theih poite damkikin khebaite lampai theih mittawte in khua Amaute Mihon pite in amu ciangin lamdang sawa Israel pasian apatu hi. Tua khit ciangin Jesu in anung zuite akianga sama keima in hi mite happy huai kasa hi. Amaute ni thum sung kakianga hongom khinu anek dingu anei non keu hi. Amaute gilkialin acha dingu kadei ke hi. Tua bangin cha leu lam kala chimo khadingu hi achi hi. Anung zuite in Mihon pi hizata bang na dingin hi kamlaka koih panin komun nga ding hi hiam achi hi. Jesu in Amaute kianga komun lumbang za nei na hi hiam chin adul le lum sagi le ngasanel ton khadagom hi achi hi. Tua khit ciangin Jesu in Mihon pi te leilaka atun na dingin thu apya hi. Tua komun lum sagi le ngasa te la Lungdamna ko khit ciangin balnenin anung zuite pya anung zuite in Mihon pi te apya hi. Mihon pi te in gilwa takin ane khidu ciangin awalai teng athem anengin atobule seng sagi adim hi. Hi in topa Lungdamna Laisiangtho hi. Kristu topa o na tungah phannaum ta hen.